A chambau bik i ka ruahmi cu Myuhdaw pakhat a si. Cun Chin Pyine pumpuluk hrimhrim ah hin a sinmit ze shopping mall hi khoika hmanh a um lo. Myuhdaw pakhat zong kan si. Hakha tal ah hin cun sanching mi deuhmi a sinmit ze pakhat hi cu kan ngeih hrim hau timi hi upa khuaruat khomi paoh le lungfim paoh nih cun an ruah cio dihmi si. Cu ve bantukin keimah hi miu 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 pha ah Pastor Van Hre lio khan atu tiang hi aa telmi ka si i sarvet khin cun a sau cem ka si lai tiah ka zumh. I miu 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 pha lei zong hin shopping mall zeitindah kan ngeih khawh lai timi hi rak ceih a si i atu Chin u si khayai zung khi i sok ko seh mai hi zung dang zung thar in ngeih ko cang hna i hi ka hmun hi hal hna sila ti kha miu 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 pha hin rak chah a si. Ṭha tein ca rak ṭial a si i an hun ṭin tikah khun an piuh lo, an lehkhan lo. Hi lio ah hin miu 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 pha meeting kan ṭhut tikah hin khi an thin zong rak hung, kan thinlung zong rak fak cio. I a si an khoika dah ṭha bik hnga timi kha run lehla le run kawl a si i an rak timi cu khuathar cer hmunpi asilo a thlong ah khin thlan hmun khi i siang seh law si kho seh law mah hihi a ṭha bik ko hnga tiah an ti. An rak ti mah kha kha lio khan a thli tein khuathar nih hi zeitindah thinlung put a ngeih timi kha au ka ṭha ka ṭuan hlan ah hin ka rak lehla ve. An thinlung put zong hi ka rak zoh ve. I a harnak bik cu an lung rak tling ko nain khuathar cerhmun kan timi ralhmung cerhmun timi hi khuathar ta rak si lo. Pingia i ṭhanah ta rak si. Kum fatin te a khun an sawngmi si. I license ti ko si. Pungsan ṭe ah nga ṭe ah choh in an i ngeihmi si. Kha tikah khuathar ta a si lo tikah khan cawlcanghnak a rak har. Sihmanhsehlaw au ka ṭha ka run ṭuan tikah hin mah hihi zeiti khum si ah mi si kan auh hna lai kan tah lai kan zoh tuah lai a tlam a tling kho ma tling kho lo timi kha ka hawile he auchoh i a phoih khan tawlrelnak kha lehlanak kha kan ngei. Lehlanak kha kan ngei i eka 21 ti ko si eka 21 a tling dengmang te kha a hmunhma kha a um. I mah kha tikah khan mah hihi i ṭinpiah sehlaw ti kan hun ruah tikah khan a ṭih zong kha ṭhan ah pai si tikah khan kan ṭih pah. Sihmanhsehlaw khuapi kan duhnak kha lang ko seh kan ti i khuapi meeting kan auh. Khuapi meeting kan auh tikah a hlan ah khan keimah ka ṭuan hlan lio ah khan shopping mall hi ka um khawh nakhnga hi kan duh timi biachahnak rak um cang. A hnu ah khan hun ceih ṭhan si i biachahnak an tuah ṭhan. Khuathar ah hika hmunhma hin shopping mall um ding hi kan duh timi kha an ti. I cunglei hun ṭin khawhnak ding le bawmh hun hal khawhnak ding ah khan keimah ka hung chuak khan khuami meeting cu kan auh ve. Kan hun auh ve tikah ah kan lungtling kan tawlrel piak u, kan zuam piak u an ti. I kha tikah khan pingyai ṭhan ah pai a si tikah zeiti lei in dah kan cawl lai, ahodah hngih awk an si, ahodah ṭawan a ngei timi kha kan lehla. Cu nih cun sianginn lei ah a cu daw sawng he vei he khan meeting a tuah ṭimi le khuathar sianginn a ṭhanchonak hnga ding kha kanmah kut ah khan a um ve ko tikah khan sianginn saci te pawl khan a ṭuai in rian kan ṭuan. A ṭuai rian kan hun ṭuan tikah chene kha kan zoh tikah kanang sianginn kha kan lehla. I kha lio ah khan kan hun lehla tikah hin a hmat ṭih cawng te hna khi eka pasarih pariat zong a tling lo. A mat tong sianginn khi eka pathum hmanh a tling huaha lo. Awtu atu i Cawngkhoi an tuahmi khi eka hnih fai lawng a si. Cun Hakha thar i khi kan va lehla tikah eka nga hrawng khan ṭin tu kha atu tiang zong a chuak kho ve rih lo. I cu tikah khuathar sianginn hi eka 21 ti ko si lo. A um tikah hihi aa tlum kho timi kha kan hmuh i cu tikah cun upa acozah lei zong kha a hngih te khin kan hngih hmasa hna. Kan hngih hmasa hna i anmah zong nih khan an lehla ve. A zeiti khum si ca ṭin phut i si kan ti i sianginn lei ah khan meitu kan pek dih hna i a sui ah khan ca kan ṭin. Hmasa deuh kan sok ahcun thlan lei kap te khi mah ka khin dir seh law tin hmasa bik ah ca kan ṭin. I kha tikah khan an hun zoh i ca kan ṭinmi khan an van leh lai i vuanci cho hi ṭha te kun i si ti cu voi khat a si. Hlutdaw awkaṭha khi cu voi li voi nga sin. Cu nih cun Lambang vuanci sui ṭhio hoi hna khi cu voi nga voi ruk pi sin. Sipin vuanci su ṭhet hi a tam bik lai. He kun i sin i vei zong khi a vak dih. Cu nih cun vuanci vialte a phoih le pi ne hmu vei vialte he an sin ṭhan. I kha tikah khan pingia hi ṭhan ah zeitin nan ruah timi kha an hal i pi ne pingia hi ṭhan ah le pingia i pi ne hmu khayai hmu miu ne hmu ciang oh ci an zapi tein an auh hna. An auh hna kha mah hi a si. Sianginn lei zong ah hin aa tlum ko tiah kan ruah. Cerhmun zong hi ka khatkhat ah hi ka hin shopping mall cerhmun i sa seh kan ti si le a thlang ah cerhmun a tlum ṭhiamṭhiam. A thlang ah hin shopping mall i sa seh kan ti le hika cerhmun a ning um kho ṭhiamṭhiam. Cucaah cun hika hmunhma ṭha tukmi hi a zapi tein a tlum dih. Shopping mall kan zuh tikah khan eka 17 16 17 a tang ṭhiamṭhiam. Kaa dang nakin a kaupi ṭhiamṭhiam i lulu meme kan ti lai cu. Mah cu sianginn chungah cun pine pingiak khayai zung zong khi aa tlum rih lai an ti. An rak sok i atu zong ah hin pingiai khayai caah maka khin sak an timh a thlang ah khan. I mah kha pingia sin deuh le bawi vialte nih khan an zoh an lehlah tikah a ṭha tuk maka ne ah hi sihmanhsehlaw Cerhmun lei tu ah hin shopping mall pi hi dir seh. Zeicahtiah cun parking motor chiahnak te hna zong kha inn toi ah a si dih lai i a leng ah khan chiah si lai lo i mah kha lulu menmen a tlum lai. Cu nih cun aka lei zong kha kan auh hna i kan hngih hna i thlan lei ah khin chairman zong lulu menmen sanching mi hmanh a tlum lai. I cucaah cun hika lam lei tu ah hin shopping mall dir seh law thlan lei kap tu ah khin chairman i chun seh law chairman kha lolo se zong hman nan duh lai ca rian thawk tikah hin chairman usa pe in tuah hmasa si seh law mah ahcun zeitin dah nan ruah timi kha kan cozah lei nih khan hnihnainak an kan tuah ah hitin a ṭha deuh lai tiah bawi le cuancintu nih nan timi cu kan hna tla tiah kan ti hna. I khakha mah kha hlan ah khan a hram te hi ca kan hun ṭin tikah khan January thla Aung San Suu Kyi a rak tlun lio ah khan Aung San Suu Kyi sinah khan miu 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 phah in an ṭin. Kanmah lei in kan ṭin i Lewaisa sawng khan vuanci vialte kan pek dih rih hna. I mah ah khan ka lungtling ngai ve mi cu Aung San Suu Kyi nih hi shopping mall sak ding ah hin a sui a phoih lei nih phi uh zeitin dah nan ruah a ti i vuanci cheu nih khan shopping mall hi cu a herh bik mi bak a si. Asinain a cozah tangka in tuah khawh ding a si lo caah a leng i company ci pawl sawm le auh an hau lai tiah a ti. Kha khan Aung San Suu Kyi zong nih a a ṭha tiah khan a rak timi si. I vuanci vialte, Pyithawngsu vuanci a tlungmi vialte, hika kan Lai vuanci vialte, pitu luthuh vialte hmai ah khan miu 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 pha a rak ṭin piahmi Aung San Suu Kyi tiang a phanmi si tikah khan mah khan zapi zong nih seihun sa hmuh kha si i tlawmpal te ka ngeih a vun chiat deuhnak zeidah an ruah hnga ka timi cu January thla khan an leh lai kan cozah nih hin hmakhat te ah a ṭi kan piuh a ṭha an ti lo. Ka chim bantuk khan vuanci kuta in an phoih leh te hna oi sari oi riat kun an si nih a ram lak bak khan an vak vei an ke bak khan an kal dih. Messi nih auh hna i Messi nih hin voi thum voi li an tahter hna. Oi khat an tah tah ṭhan nawl an ti hna, oi khat an tah ṭhan tah ṭhan nawl an ti hna. Cu ni hna zeitindah a ṭhat lai timi an chek an chek i khakha upa vialte nih hitihin a rem bik lai, a ṭha bik lai. Laitlang chungah kan herh bikmi zong a si. Myodaw ah kan herh bikmi atu cozah le sin nih zeidang zeidang rian tampi a teimi lakah hihi a neya nih a rak kan pek lo ruangah atu cu hihi neya ṭha tuk a rak si ko hi ta ti an ti tikah hin keimah zong nih khan zakhat ah zakhat a herh a ṭha tiah ka hmuhmi si. I tlawmpal te ka ngaihchiatnak cu khuathar sining a thei ṭung lomi kaa dangmi tu nih khin vei an rak holh i sipin Ngun Mun Ṭhingpa he zong khi a khi cu ka siang lo bawlung kun ah special bakin hi nu kum zakhat caan ruah i bawlung kun ah remh ding ser ding si tiah a ti. Amah he zong kan i tong lo i phundang khin a ruah hnga. Mah khi bawlung kun a donghnak kan thlai hmun ah khan sipin pai biatu mah ma cu cawi ah tiah a rak tar huar ko. Cu chairman cu vei atu in an hmuhmi tiin vialte khi chairman ah khin a ri ron bang khin tiin mah vialte khi an sak ṭhup ko. Ni ni tiang hi kan cozah lei in siseh, pingi hi ṭha lei in siseh, lu ṭhuh lei in siseh, ni nih a holhmi a leng i ruahnak peknak in siseh, hi chairman hi thin i tuah seh law, i remh seh law timi si man king hi pakhat hmanh an ruat lo. Khakha January thla thil kha an leh la an leh lai cung bawi kan cung upa bawi le mifim vialte nih an zoh an zoh i a ṭha an ti i atu ah kum khat a si kum khat nak a dih cang lai ah hihi cu a tlak a ṭha bik tiah a ṭi an vun piuh le cangka tein ka dang sang dang mipi nih khin khuathar zong an va phan set ma phan set lo ka thei lo. Mah hna pawl nih cun bawlung kun cu kan siang lo ralhmung kun kan siang lo an ti. Ralhmung kun timi cu tahchuh khi kha an sak zong ah a thlang ah cerhmun kan cawh lai i khakha ralhmung kun kan ti ṭhiṭhiam ko lai. Ralhmung min zong a tlau lai lo. Cerhmun zong cu a um ṭhiamṭhiam lai, shopping mall um ṭhiamṭhiam lai. Cu vialte a tlung hnga dingmi sianginn ca kan vun ti khayan ping hi zung hmenh cu pei sak an vun timh nolh leh cu cu vialte nei a ṭha tukmi kha khi a karlak ah hnahnawhnak tete a hung chuak lai bantuk te um tikah khin e an theithiam lo ti kha ka ruat i mah caah cun khi a chel ah cun chim ve le phuan hmenh khi ka vun duh dedeng ah sinain minung cu kan i palh ko lai an theihthiam lo caah si ti khin ka hei um. I tahchunhnak ah ziah bawlung puan an sian lo ahcun ti in pipi in sak ah khin hika cun sa hlah u puai ci sin hem hi siman kin kan ngeih tiah ziah an rak thlauh hna lo. Ti in khi tangka tam tuk in timi ci kan pipi in sak. Cun mah cucu siman kin ngeih si ahcun kan thlan hmun le ve hoi hna cu sipin pai ma cu cawi ah ti hoi hna ziah sabot senpi khi an tar huar ko. Aho nawl in an tar, aho nih an tahpiak hna. Mah cucu atu kan cozah nih Laimi nih kan chamhbau bikmi Henry Van Ṭhio te hna zong nih Duriah Tamada nih a herh bik hi cu a hmaan bak a ti vemi. Vuanci vialte nih vuanci cheu nih an zoh i a ṭha tuk ti an lungtlinmi. Cucu a ṭi an piuh hnu ah lelan ṭing kan hei ti lai mu. An vun auh hnu ah khin nizan ti ni khan kan siang lo eh. A ralhmung min kha ma sian lomi ma si, a vawlei ma sian lomi si, a zapi tein a sin a pi dih lai tiah lehlatu vialte, pingiasi vialte, anapai vialte nih an timi kha khuathar lu ṭhuhpi nih kan hnatlak cangmi kha khi ka dangdang i a hngal setsai lomi nih khuathar khi rak pai hna seh law anmah ko khi ram ṭhanchonak ah a fim bik le a sang bik zong khi va si hna seh law kan lehla tluk in an lehla ṭung lo, shopping mall kong an theih ṭung lo. Mah hi ti a foi te la khin ralhmang cermal certual hrawh an timh i kan kilhkamh lai hei ti hna khen chim i cucu kilhkamh ahcun ziah ti in le mah vialte an tuahmi le siping pai ti na caan tar le cu nih cun mah khi kan thlan hmun i bawlung kan chunh lai ti nak khin vei khayai zung kan sak lai an ti tan zaka bak in an kulh dih. Khakha kan chimh hna i mah bantuk pi dir seh law cutin cutin siman khi um seh law zapi ca a ṭha chinchin lai. Khayai zung zong hi duhnak ka nei ah a um ṭhiṭhiam kho lai i shopping mall pi timi pawl le bawlung kun timi cu duhnak bak um khomi si lo ca kan ti tikah anmah khayan pawl zong an khan ah hi bantuk siman kin kan pin in ngeihmi cu a ṭha tuk tiah anmah lila hmanh nih khan no an so i an lehkhan. Khakha khayai zung bi a sui a ṭhan ah hmanh nih an lehkhan. Pingi hi ṭhan ah anmah paimi si hi tluk thil lian ngan laimi nih kan herh bikmi zapi te nih hnatlak dihmi khuathar zong nih luṭhupi nih hnatlak dihmi a cozah zong nih an duhmi dutiah tamadah tiang nih a ṭha tiah a timi thil si tiah ṭhan ah paisaitu hmanh nih kan lehkhan ko sianginn lei zong ah a ṭhih kheih lo tiah an ti cangmi kha a leng in zei siman kin ko dah an ngei. Ziah mah cu siman kin ngei cu nihin tiang han a zeitel an cawl lo. Cucu thil ṭhapi pakhat khat vun vei tikah aw an thinlung chungah hin biakna le kan chim Satan thlarau aa hrolh sual ko hi ta ti hna khi kan lung ah khin a chuak i khakha cu biahlei ah khin khi phundang in ruah lo in mu I khat cucaah cun a tawinak ka chim si ahcun thil a hram in nihin ni tiang thil sining miu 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 phah lei kan leh la dih keimah zong kaa tel miu miu phah committee ka si atu zong ah hin zakut au ka tha khon ti tikah no sa te ka tial miu phah cu ka si thiam lo ka ti ka hawile nih an ceih ve tikah miu phah nih an ceih ve tikah no thuat hlah na si thiamnak na chuak na si thiam lo nak khan chuah lo si ko lai i vei zei kan ti hnga khun kan in piuh lo an ka ti i atu le si zong ah hin miu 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 phah i ausi ah assistant treasurer ka si. Aung San Suu Kyi sin a rak ṭinpiah tu kha miu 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 phah a ne in atu kha hmun kan rak ṭinpiah cangmi si. Khuathar luthu vialte nih biachahnak bakin hnatlak cangmi si. A cozah vialte nih wanci vialte nih an lehla cikcek hnu kum khat chung an tolrel an lehla hnu ah a tlak a ṭha an timi kha nihin ni ah hin keimah nih ka tuak tikah Pathian hrimhrim nih hika hi a rak thimmi si lai, a ṭha bik ko lai timi kha shopping mall tuah dingah ka ṭhauhkhan tukmi si timi te kha ka chim duhmi si tampi ka lawm.